Yes, season 3 ta te ainda e season di mas grandi ku nos hasi. E ta un mas deep den historia tambe. E ta un tuma mas tantu tempu pa keda kla tambe, pasobra nos a kuminsá eigenlijk net den temporada di COVID, dus nos aña nos tin ku para filmashon hopi, pero esei toch wel a yuda ku tabata tin un tiki mas tempu pa traha riba e storia, bai mas deep den dje, aunke ku tabata kla kaba, pero mas kos a bin aserka, hendenan nobo bin aserka. Dus season 3 ta echt ainda e season mas grandi ku nos hasi. Un eksperensia normal den dia di grabashon ta ku e team ta yega huntu, e crew ta bezig kaba, tin preparando tur kos, anto e cast ta yega, anto nan ta kuminsá pasa den script. Dus nos a kuminsá pasa den nos scriptnan, kiko tur nos a kuminsá bisti nos pañanan, nos tin sowieso, tin di nos tin vest, tin di nos tin e belt ku skopet ku esei riba dje, tin di nos tin e badge. Dus nos a kuminsá prepará tur kos, bisti tur kos, anto bai sinta na nos lugá ku nos mester filma, pasa den script huntu ku tur eseinan, tanten e crew ta kaba prepará tur kos pa nos por kuminsá graba. Dus esei ta un dia normal on set. Hopi, hopi, hopi harimentu. Bo por spera esei tambe ku un cast asina, bo tin Rexel ku ta Mac, bo tin Thurston ku ta Big, anto nos ta tur ora bou di harimentu. E diferensia ku lo bo mira den diferente seasonnan ta kon e characternan ta krese. Esei bo ta mira hopi duidelijk den season 1, tur kos hopi mas oppervlakkig. Bo ta mira kon tur hende ta kon tur e characters nan ta, pero kon den season 2 bo bai un tiki mas deep, sera konosé e character un tiki mas tantu, den season 3 atrobe manera mi menshoná ta hopi deep, bo ta echt sa kosnan dje character ku nunka bo ta sa, bo ta kuminsá pasa den nan emoshonnan ku nan. Dus season 3 bo ta sera konosí hopi mas ku e characters nan. Ami ta Johan den Big Mac, anto mi ta invitá boso tur pa naturalmente wak Big Mac riba bo kanal preferí òf e manera ku bo ta wak preferí. Manera David a bisa, nos lo ta na televishon na Boneiru, nos ta trahando pa Aruba, nos ta trahando pa Hulanda, nos lo ta na televishon na Kòrsou. Dus eigenlijk tur e islanan ku ta papia papiamentu nos ta na dje, anto tambe trahando pa Hulanda. Dus sintonisá bo kanal na bo isla preferí, anto òf bo kanal preferí na bo isla, anto be ready, aprel, Big Mac season 3.